Hello. Em family atangin kalau lom le vek chawa ka subscriber te viewer tin lo dam tlang em in hi sang ni som thi pro April ni som pakhat in rin ni Saturday today today hi Saturday in rin ni mizawina in rin ni kan ti na chan pakhata ka rin chu Sunday lo thleng tur mo chol ni lo thleng tura khan inral rin na ni kanin khom do na chu wang chuan engim poimo te lam khom na ni ani wangin in rin ni an lo ti ni chuan hei kar le tho tran mo new som pathuma kanin thiar lu danga Aizol City Park Aizol Club Park an ti to hmuna son pangpar zor association te chuanin fair kan nei le do na chuta chuan kan in hule theu don nia chanchin lom tak kan in a local theilo tan po fair a chuan step alone chote ngai lo kan in chun localin upatak tak te step alone chote ngai ya chong ground floor atangin a chong ni na chong kha chong ni na lon chong ngai kan step te zim box siamo local ngai lovin Aizol City Park a local turin kan som vek cho ni ti kha ama sa in thu thar ka ron thria tir cho ni tin vo ina hianin Jerusalem Daisy lam kan hoi le anga hei peach color moi em mai kha alo par le ta a ti chuanin moi khop mai hi ti hian tun lai hian enge pangpar par le in lo ta tamo keima chuan moms te hi momsi in noya eng kada kala phau chuak lova thla chaklam varanda mo hi heta in chunga hianin avar le a purple a pink stop pink ani ber ome chu le avar hin chunga kada moms bika khan mo chuan he tilai hianin red pom te white pom te mo white pom ti to meng pom hi kan or to khopa red pom te white pom te helai hianin nimina korvar kor thar ka hak tira kor ka hak tir ka ti mai kor moi mo chuan heng ho hi ani red pom a hianin kan soi fia du chu masa ka video khan ka ron soya alai mo eng omle omlo ti vel te kha kan in hial boina ani ma a hi alai mo eng omlo khania moro chu anron enge leitha an hu da na zirte tin nisa an hu da na zirte khanin alai mo eng omle omlo hi a in siam tamai ni in ka sha hi amasa alai mo eng omlo khani ma se anu le ka kat le chan alai mo eng ron om tho maya hei athen julai mo eng omlo angina oma ma se hei kung khat ro khan lai mo eng te po hei helai hian ron om thowa che thiam mayem chu wang chuan lai mo eng omle omlo ai chuan lai mo eng chu a om vek ani chu anasa le na salo te hi om ti na ni chu tila hian rita ping alo oma en kol da na zir te hi alo ni ai hi apara si kho leitha kha kalo pelowa hi red pom tho ania ma se alai mo eng hin na sata em big maya khati ang kha ni mai apar thwa dan po he ti hianin tilam hian geranium dynasty da zi hi kati langai lawa chan chu ka nei chere ulu tuka I kha min lo pein lo ti dai takin ka tia ka ui ve ni chu hei kung ni te lek hi ka nei mo he tilai po hian hei ana kha lo chelu tuka ana ka ti akung kha ala fere ni chu mo indu ve dewa hei ma se hi an ron chor tep don he tilai hi mo hei alo par ve hlor rahan pai sak dai kha ka ui deuh sia hei dynasty da zi chuan helai hianin
this beauty hi hei hi chu a mawi ani mawi tak ani hei he thil hi maw mawi lutuka chuanin tilamah hian bawkbawn tiak ka sawi kha eggplant maw hei a zung ti tha tawh em mai hei kung khat ani hi hei kung khat aw hei tawi tawi nge ni tawi chuang si loin a chum mizo tawin a chum kan ti ang chi kha maw ani a tha em mai hi bawkbawn tiak hi eggplant ang chi kha chuan marcha pui tiak te khai ke lại khan nge ka da le kan in le ang ka nga hian ke da na tak ngial po ka in siam lo ni chu hei ra na tur ka nei lo han ne tila hian pelar kuniam hei hi achi tur ti le ma mo ka thlia kang ka vi thun tur ni a na kum lama mi tur ni tan ka nga hian ka da bi kan chu mun theng thonuam dewa mo chuan hei hi ingin kha fusia mawi em mai hei wai leng mai mo hei fusia hi chuan tah hian sutarvi ani a mawi em mai a oi ka ra na tur ka hrelau ka tluk pal ka hlau sia mo hei oi ka rap ta nge ka mar chatia a chan chu mo ka chep lu tu ka inda na hi hei ti hian hei hi zaman chi ho mo malti te multi color ten ni a white pom ten ni a ho hi rainbow te chuan hala hian ni a lo pom kan ti mai kha ni amo hi boka khai apar chuan ma sa piang hip ka pai thina mo ta hian ping pom ti hian an nom em thla hi chu tin mai hian thla hi ka lak sak ve ring ani in wa han mel tha tak nang ma ni to ka hian mo in tha hlor ka ti ti hian anei tu dang hian in falak ang mai hian in an adopt thina ka mangai ve si mo ka pangpar hi ti meng hei red pom tho ani ma se hi kung a tha do a lo a an la par lawan ron par don chu a chi tan chuan a chi ti le ma vi puna tan chuan du thu samin a bukani hei lai mi po hi mo lai mi po hi ni a